الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد إمها دوبت أخونا أختم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدمي ماي الله تبارك وتعالى رحمة فرفوامي مجلسكي ಜಮಿಯತು ಸಲಫಾಯ್ ತಾತಳು ವೇಮಂಡು ಜುವಾನುಂಗೆ ಗುಳುಮ ಗುಳಿಗೆ ಮಿರಸುಗೆ ದೀನಿ ರೂಹು ಆದಾಕೊ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇನ್ಸಾನ ಉಫದ್ದವಾಫವಾ ಮಾಯ್ ಮಕ್ಸದು ಹಂದಮ ಕೊದ್ದಿನ ಮಟ್ಟಕ ಮಿ ದೆಜಮ್ಮಿಯ ಗುಳಿಗೆ ಇಂತಿಜಾಮ್ ಕುರಿಫವಾ ಜಲ್ಸಾಯ್ मी जलसागा एम्मेहा बावरना मुखातब को नसीहत तेरे वेलवाणी अड़गुण मेंगे लोबेते शेख आदन शमीम बिन इब्राहिम ते एम्मेहा लोबेते अखुन्ना अख्तुन्ना इंगिलवाणी फदेम अड़गुण मेंगे माय रसूला हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वनी मी दुनिया दूको अल्लाह हज़रत वडाने मुख कुरिंग दुनियावी गोतुन्ना अदिवेस दिरियों मुगे एम्मेहा मरुहलात केगे एम्मेहा अदब अखलाक वे सलगुन में नवनी उंगन्नवा देवाफ मिगोतुन तिये एम्मेहा बावरिंग के बाइंग अलगुन वारा अदब इhtiraam को दन्नवं मिफदा मजलिसेगे इसीने लेकिन तिबु मुगे एम्मे माय रिवेत गोतकी मिफद दूर दूर का तिमुगे बदलुगा वीहा गैगोली वेला अलगुन में नकी एंग उम्मते कमा ए मिलते के बाइकम अलगुन में मिफद मजलिस तकुम वेस हाम कोद्दी एमा हुरिहा बावरिंग के बांग अलगुन मिस्कित तेरे गवा हुरिहा आखुन के बांग अलगुन एदिंग वीहा गैगोली को अलगुन मेंगे आखुकं बदही को मिफद मजलिस तवगे एम्मे अदब इhtiraam आए को अलगुन में मिफद मजलिस तवगुम फायदा आदि बिगतमा अदि हमें एमेरु मुंगलगुन मिफ्रसुतुगा दन्नवादं अलगुन मेन मिफदा अगुहुरिन दरुस्तहुगे नसीब लिबि मीगे अलगुन मेंगे हयातुगा अमलुनु कुरेविज्जनम अदे एमीहकी अल्लाहुगे हदरतुगा वरब्बोडु खसारायग्गा वरब्बोडु नुकुळदिनुग्गा नूनी वरब्बोडु अजाबेग्गा हिमनिगेन दाणे फरातकव्वेगेन वेसिंगादा अल्लाह सुब्हानहु व तआला अलगुन मेनवरे मा वरुगद जिस्मानी गोतुन्ना अदिवेस एनो मेरु मुबलालिक मगावियस मा वरुगद कौमत दुनिया फणुवा ए कौमत वेस फणावे नेतिगस्वा सबबेक्कमल्लव्वा फवणी मिफद अगुहुरी नसीहतक फुरगस देवी इंसानागे माय मकसद हंदुमनेति दियुम एमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरानुगा वही करबा फनी फज़क्किरु फ़इन ज़िक्रा तंफ़उल मुमिनीन मुमिनुन तेमामि हंदुम कोद्देरे अल्लाह रहमत फुलुं ए हंदुम कुरुम वेगेन दानी एबामि होना दिबिगेम दा नसीहत एकमुगे एबामि होन दुनियेगे मि कुलुमा मजलुगा हेदकुरम दा वगुत अल्लाह एबामि हों फेद्देवी खास वेगेम वा मकसदं एबामि हों एंबुरुगेन दियुम कीवेस एगे सबबुं एकशीगेम बाक एम अळुगनुगे दुआ के अल्लाह सुब्हानहु व तआला मि फद नसीहतकुं अळुगनु मेन नसीहत लिबियं अमल कुरुमुगे हे तौफीक देवुम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. كيرتوانتا إكوانتا الله سبحانه وتعالى إلهك جنا جنا جنوا فضلا رحمة إلهك حسو من نوا عدد من نوا نعمة دوا رحمة لوا فوا إمها لبوتي مسلمون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرغن من كم مسلمكي أبدا أبدو تما خلق كروا تما هدوا جنغلوا إلهك علي එකලාංගේ නියමත් දෙවවා එකලාංගේ බේනු වෙවඩිගෙන්නේවි ખાસ මක්සද කට්ටක උෆෙද්දෙවි අලේ මං අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා දෙවවා ෆවා ගුණ නියමත් ගුණ එයාමෙදු විස්නා තසවුරුකෝ තදබ්බුරුකෝ ඉන්සානා ශුක්රු වෙරි වුමට්ටක ඒ ඉලාහුගේ එක්කවන්තකන් තිමාගේ හිතුම් ෆොහෙනුලා ඒ ඉලාහු බාවැලෙවි හක්කු දීන වදේ ඊමාම් වේ එකදාංගෙන් අල්කම් කුරු ආද ශක්කෙන්නේ ආදමුගේ දරියා විස්නා තසවුරු කොල්ලා ෆිනම ඒනායන් අබදුස් ඒනාගේ වශාගෙන් ඒනාගේ මතින් ඒනාගේ කනා ෆරාතුන්නා වා ෆරාතුන් කුරි මතින්නා ෆුරගහුන් බෝ මතින්නා ෆාදෂුන් ෆෙන්නානි إكوانت الله تبارك وتعالى إكوانت كمج علامتك أي إله إنعام كربا فوا بدو جنبا نعمته من الله تبارك وتعالى أي إله رحمته أوجا وانت كمو ألقون من إمن وني جنا عدد نوبها نعمة دبواف ألقون من كلامك حضرة عنه فلا دنبي كم كمن كلامك وني نموا دبواف අදි ආදමගේ දරියාවේ විස්නා ෆිකුරුකොක්ගෙන් වෙස ඒනාගේ තසවුර නාදෙවේහා ඒනාගේ විස්නුම නාන්නහා ගින ගුණ නියමත්තන් එකදාගේ වනි දෙවවා උඩතකාබින් අල්ගොන් මෙන් දිරි උලමු මිදා නියමතුන් ෆුරිගෙන් වාබින් අල්ගොන් මෙන්ගේ වශාගේ මිවා නියමතුන් රිස්කුන් රහමතුන් ෆුරිගෙන් වා බුඩුවෙගෙන් වා මා කඬුත අල්ලාහ් තබාරක ව තාලාගේ නියමතුන් ෆුරිගෙන් වා මි කායිනාත් රේදුවා තක්රාර් වුමා එකලාංගේ ෆضل වන්ත වෙරිකමන් එදි මසක්කේ කුරාන වගුතා ඒ ඉලාහු හලාල් කුරවි වගුතවගා අරාම හොදානේ වගුතුත එකලාංගේ වනි ලබවා وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار تبامي هنت من إله حضرة إدي فواهرها نعمة التمن إله دفيمه وآتاكم من كل ما سألتموه تبامي هن إدي دنوا هرها إجت من الله دفمه
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها تباميهم تمن الله ಗೆ ನಿಅಮತ ಗುಣ ಅದದು ಕುರಂಗುಳನ ಕಸೆ ಕಮೆನ್ ನುವಾನೆ ಇನ್ನಲ್ ಇನ್ಸಾನ ಲظلوم كفار ಹಮ ಕಶವರುನ್ ಇನ್ಸಾನಾಯಿ ಅನಿಯಾವೆರಿ ಶುಕ್ರ್ ಕುರುಂ ಮದು ಶುಕ್ರುಗೆ ಬದಲುಗ ಕುಫುರು ವೆಗನ್ನ ಮೀಹೆಕೆ එහෙම විමනුන්තෝ අල්ලාහ් තබාරක ව තාලාගේ නියමතුන් ෆුරිගෙම්වා මේ හයන් ඉන්සානා වේතු කරමුන් දනි ඒ ඉලාහුගේ රහමතා නියමතුගේ තෙරේගා කොම්මෙ වගුතෙ කොම්මෙ හිඳු කොලේ එයා එක ගවස් ඒනාගේ හි එදේහා කමෙ ඒනා හිතන් අරහා කමෙන් ඒනා නුලිබේ තීවේ අබදුවේ සේනාගේ ශකුවායකි ඒනා නුලිබේ තකෙතීගේ වාහක ඒනා නුයිස්නා ඒච්චකි තිමන්නේ ලිබමුන් ಗೆಲ್ಲುಂ ವೆದಾನೆಚ್ಚೆತ್ತೋಯ್ ಏನ ನುಯಿಸ್ನ ಏನಾಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಅಲ್ಲಾಹು ತಬಾರಕ ವ ತಆಲ ಏನ ದಿವ್ವ ಫವಾ ತಕೆತಿ ಏಯಿ ಏನಾಗೆ ದುನಿಯಾ ಆಖಿರತ ಮಂಫಾ ಹೊರಿ ತಕೆತಿ ಕಮೆ ಅದಿ ನುಲಿಬಿವಾ ತಕೆಚ್ಚಕಿ ಏ ಇಲಾಹುಗೆ ಹಿಕ್ಮತ ಏ ಇಲಾಹುಗೆ ರಹಮತುಂ ತಿಮನ್ನಾಯ ನುದೆವ್ವ ಹೊರಿ ಎಚ್ಚಿ ಕಮೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಹಗ್ಗು ಏ ಇಲಾಹಟ್ಟಕ ಅದಾ ಕುರಂಜಿ ಹೇ ಶುಕ್ರ್ ಲೊಬೆತಿ ಅಖುನ್ನೆ ಲೊಬೆತಿ ಉಖ್ತುನ್ನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಬೋಲುಗ ವರಗ್ಗಿನ ಗುಣ ಅದಮುಗೆ ತೆರೀಂ ವುಜೂದಮ್ಮೆ ಇನ್ಸಾನ ಗೆನವುಮುಗೆ ಏ ನಿಯಾಮತುಗೆ ಶುಕ್ರ್ ಕುಡ ಇರುಸ್ಸುರೆ ತರ್ಬಿಯತ್ ಕುರವ್ವ ಬೊಡು ಫುರಿಹಮ ಇನ್ಸಾನಿಗೆ ಮಕಾಮ ಫುಲ್ಲೆವುಮುಗೆ ನಿಯಾಮತುಗೆ ಶುಕ್ರ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಅದಾ ಕುರಂಜಿ هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقناه من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا آدم کے دریا کے حیات نادے ہے یہ زمانے اینا کی ذکر کروے اچھک کمگا نوا شکن نہیں الگن میں ترین کم می حکیوس می کے زمان تک کے کریگا وجود گا وامی نو algon men evves mihigge nameg evves mihigge molukamek nuwe Allah tabaraka wa taala algon men ufeddevi nutfa yakum insana ufeddumuga bodu maqsadin oy inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi ಇಮ್ತಿಹಾನುಗೆ ಗೋಚೆಗ ಲೆವ್ವು ಮಟ್ಟಕ ಇನ್ಸಾನ ಕಂತ ತಕಿನ್ ಹವಾಲು ಕುರೆವು ಮಟ್ಟಕ ಏನಂಗೆ ಇಮ್ತಿಹಾನೆ ಕುರೆವು ಮಟ್ಟಕ ಫಜಅಲ್ನಾಹು ಸಮೀಅನ್ ಬಸೀರಾ ತಿಮಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಏನಾ ಲೆವ್ವೆ ವೀಮೆ ಅಡು ಇವೆ ಲುಲಫೆನ್ನ ಮಖ್ಲೂಕ್ ಎಕ್ಕಮುಗ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಗೆ ನಿಅಮತ ವರಗಿನ ಗುಣ ಏ ಇಲಾಹಂ ಅದಾ ಕುರಂಜಿ ಹೇ ಶುಕ್ರು ವರಬ್ಬುಡು يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون إيه ميستكن تيباميهن الله الشكر ورواش كلانجي تيباميهن ودنا بمن رزق دي رس كلانجي تيباميهن إكلانجي فيها خالقك وهي ودتكاي بمن رزق دفا الله نون خالقك تيبامي هن وهي شكن نوه لا إله إلا هو إكلانجي نوم فراتك نالكن كرمجي حق نوه إكلانجي هوريها نعمة الدفوي فأنا تفكون එකමකු තියබෑමිහුන් කුන්තාකන් හේති දනි තියබෑමිහුන බේනු මෙජ්ජහුනීම කමෙජ්ජහුනීම තිමන් ඉලාහේ දෙවනි තියබෑමිහුන් උෆෙද්දවි තිමන් ඉලාහේ කමු තියබෑමිහුන් ಶುಕ್ರು ಅದಾ ಕುರಂ ವೀಮ ಅಳುಕಂ ಕುರಂ ವೀಮ ಎ ಇಲಾಹು ಎಂಗೆ ದೀನಿ ವಾಜಿಬ್ ತಂ ಅದಾ ಕುರಂ ವೀಮ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ನಕ ನುಫೆನೆ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಖಾಲಿಕು ಅಂತ ಫರಾತೆ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ನ ರಿಜ್ಕು ದೆವ್ವಾ ಫರಾತೆ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ ಶುಕ್ರು ಅದಾ ಕುರಂ ವೀಮ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ನಕ ನುಫೆನೆ ನಿಅಮತ್ ದೆವ್ವಾ ಫರಾತೆ ಫಅನ್ನಾ ತುಫಕೂನ್ ಅಲ್ಲಾಹು ನೂಂ ಫರಾತಕ ದೆನ್ನವು ಅಲ್ಲಾಹು ನೂಂ ಫರಾತಕಂ ಅಳುಕಂಗೆ ಬಾವತ್ತ ಗೆಂದೆವಿನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ನೂಂ ಫರಾತಕಂ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ಅಮರ್ ಫುಲಾ ಖಿಲಾಫ ಕಿಯಮಂ ಗನೆವೆನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ನೂಂ ಫರಾತಕ ಬಿರುವತಿ ವೆವೆನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ನೂಂ ಫರಾತಕಂ ಇಹ್ತಿರಾಮ್ ಕುರೆವೆನಿ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ದೀನ ಇಲಾಹುಗೆ ಶರೀಯತ ಕೊಮ್ಮೆ ಗೊತ್ತೆವ್ವಿಯಸ್
ورقين إنسان نبه بس كمن فأنا تؤفكون مهورها نعمة الدب في مويس تيبامهم كنتا كتدن لبوتي أمها مسلم أخونا أخته الله تبارك وتعالى نعمة قنا عدد النكره إنما إله دب في نعمة توقترين ألغن منك دلو لفنا كم فتن أدوي في هتن إحساس كره ورقنا قنا نعمة تكين يبهوري أهم بما إكلانge إيه نعمة تك الشكر أدا كورانge بچه الله سبحانه وتعالى مي آدم के दरिया वर नुकुले दे इच्छे गोतुगा उफेदे भी नमोइस ए ना की वालु जनवार फदा नाम सुइप पे फदा उड़ेने नूड़ेने गोते नेंगे मी है फदा मिल्लते मजहब शरीयत नेती है ना मगुमच्च का दूनो करब अधिकिए الله تبارك وتعالى من إنسانا وفدوا إنايا إمها حسّتك الدفوا حقا باطل وكي كرمجة إمها حسّتك الدفوا إلهي رسالة أدوها بلا يا كيمان قتمك كلدان كمان الله دفوا كلامه وحي كرباني والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون الله سبحانه وتعالى تيباميهم نروية تيباميهم ممانج بندتكم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم تيباميهم مانج بندون تيباميهم نروى وفنكر في الله هم فرات النوم لا تعلمون شيئا تيباميهم حالوا آغوتكي تيباميهم نكا إكتش فسنينجي مي دنيا مچو فموارو كوچه تو ألغن من نهنجين إكتش فس ألغن من نكا نهنجي كم كمكا بينهم ويس كم حاجتك ويس إنسانا هما يكني كوري كمكين رويني إنو نفس كمين إنا كورمك كولدانا كمين نوي حقيقة بنا نما آداعه نعم سويبك ورس إنسانه حالو درا إهني أصدون يفس إسروج دارين تا ويهاجن فابني فينغندا إكما إسرو منا إنجي فينا آدم के दरिया एना विहागें अदि नेंगे हिंगा करवेस वाह के दक्का कवेस एवेस इच्छनेंगे मिहा निकमिति हालुगा ए अल्लाह तबारक व तआला के नियमतु के बोडुकं अलगन में न तसव्वुर को देव मट्टक वजअल लकुम السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون एकमा कुति मन अल्लाह तिबामीहुन्ना फेनुमुगे नियमता इवमुगे नियमता विस्ना फिक्र कुरुमुगे नियमत देवेवी الله لو دفوي كم فدفوي هيد دفوي لولا كم فتا هيتا إنسانا دفوي هوريها نعمة الدفوا فإينا يكيد أدو إيوه لودفنا ويسنا فكر كروي خاصة مخلوق كم جهد دواف ما مخلوق كم جهد دواف الله تبارك وتعالى إينا التكليف جسدي दुनिया मतीगा मुली दुनिया के हुरिया कमे हिंगाने खलीफा एक कम गलब ववाफ इलाहो के हदरतुम फनु बिवे नाब एक कम गलब ववाफ मी दुनिया मतीगा मैंग अल्लाह लेवेवी गुनाह अदद नुकुरेवे है नियमत्ता ए नियमत्ता के मालिक एक कमुगा अलगन में लब ववाफ की कुरान तो शक ने वरब बड़ो मकसद एहवी मा अल्लाह वही कुरबान लअल्लकुम तशकुरून ඒ තියබෑමිහුන් එකක අනිකක ෆඛරු වෙරිවේ තියබෑමිහුන් එකක අනිකක බොඩාවේ තියබෑමිහුන් එකක අනිකක උමච්ච අනියාවර උමට්ටකයි නෝනේ لعلكم تشكرون مهورها نعمة الله سبحانه وتعالى دوا فوحي كرباني තියබෑමිහුන් شكر වෙරිවේ තොයි الله شكر අදා කරේ තොයි الله سبحانه وتعالى حضرتهم همي كني ما دي نعمتك النون لبيجم وانيكي
algon menna libigen wa mi duniya matiga huriha rahmaten ni'maten ekalange hadratu hama eya eko bodu musibate bodu aafate bodu kofa jehijiyawes insana emburi danje heni ekalange hadratu dannawan jehini e ilaha adi ekalange shukru ada nukura mi hunnasha ekalange num farataka dannawa mi hunna emmen navves eba mi hunge du'a ijaba kurabba eba mi hunna duniyege beenum wa maaddi ufatavves devani ekalan wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun tiyaba mi hunnaka evves ni'maten nuwe timan Allah ge hadratum menui tasawwur kollaba evves ni'maten evves rahmat evves heo kame mi insana ka libigene nuwe Allah ge hadratum menui thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun adiyako tiyaba mi hunna bodu musibat jehijia bodu bala jehijia kofa ka kurimati vejia ekalang hadratum tiyaba mi hun ades dan nawan jehen algon menge tere Allah shukuru nukura ekalange inge vigotan nuule waragina mihum fene biruweri kantatal lagatima musibataka kurimati wima miskitan ara namaz kuram fasham bay nuba kantatan huttala hew kantata kuram fasha mi insana ge ata musibat jehichiya ekalange hadrata danjehen ekamaku ni'mat tanawas wa irangena Allahumma tin handane te far shukuru eri wanje he farangena yang ole lobeti akhonne maddi ni'mat takaki Allah tabaraka wa taala ekalange huriha makhluqun devich insanu ge tere invest muslimunna ghair muslimunna kafirunna mushrikunna emmen invest devich adikiyetto mi maddi hayataki evves halega hewnu ba wakki kodde min gande nu duniyawi ni'matakaki ei tima molumi he kamuga un nuwata tima ki rangalu mi he kamuga umuga alamaten nu adikiyen Allah tabaraka wa taala warabbodati uredun terin warabbodati khiyanat terin ekalange warabbodati gonjahalunta gengule war jabbar nuba mi hunna wase kalange duniya matiga maddi ni'mat devwa insana imtihanu kurevu mattaka enayan ilahu ge ni'mal libunima ena ilahu shukru weri veto nuata kufru weri to wani bellew matta hinnamois algon men midibuge ahlu weri innaki man Allah tabaraka wa taala wara khassa ni'matakum nawaz kurabba fawabai wara mativeri ni'maten hadiya kurabba fawabai iman kamuge ni'me tedumaga hidayatuge ni'me Allah subhanahu wa ta'ala bawa levi mavegen wa dinuge ni'me ekalange bawa le fakirte qur'anuge ni'me ya ilahu fanu bi nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam ge ni'me mi boduwegen ba ni'me huriha ni'mat kawure boduwegen wa ni'mat adam ge dariya kewma buima dunyawi zaruri hajat takawure ma beenun teriyechen ei tedumaga hidayat ena haddawa gengulu viraskalange ena maarifak kon engu ena taka bawa levi ilahi dastur ekalange sharia kirte qur'an engu ena ge kantatan islah kuravu mattaka ena ilahi maga gende umattaka ilahu ge ni'mata vedde umattaka man Allah ge kofa adabun salam kuravu mattaka Allah subhanahu wa ta'ala fonu vevi man nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam ge maarifa kon engu mi huriha ni'mata kawure boduwege ma ni'mat ilahi ni'mat tawge shukru ada kurmaki ei ekalange devvi mi hidayatuge ni'mata rakkaterive ekalange devvi mi hidayatuge aliga insana enage haya vetukur
Allah subhanahu wa ta'ala ge amru takak kiyamamwe ekalange nahi kure vikandatakun duru helive me nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge bas fulutan aduwa ekalege faanu wajib kure vikandatak rakka terive nahi kure vikandatakun duru helive e me nabiyya sallallahu alaihi wasallam dekkevi magun hingu ei me Allah subhanahu wa ta'ala ge ni'matak shukru weri umaki hama ekani ecche kala boyla hadafa alhamdulillah shukru bunumakun nufude ದುನಿಯವಿ ನಿಯಮತೆ ಲಿಬುಮುಂಗೆ ಕಮುಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾಹಿ ಬುನಲಾಗೆ ಫುದ್ದಾಲು ಮಕಿ ಏಯಿ ಎವ್ವಿಸಾಲೆಗ್ಗ ಇಲಾಹಿ ನಿಯಮತಕ ಶುಕ್ರು ಕುರ್ಮೆನ್ನು ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ತಿಮಾ ಹಯಾತುಗ ವೇತು ಕುರ ಕೊಮ್ಮೆ ವಗುತು ಕೊಳಕಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಹಿಂದು ಕೊಳಕಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಲಮ್ಹಾಯಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ನಿಯಮತು ಎಕಲಾಂಗೆ ರಹಮತುಗೆ ತೆರೆಗ ಅಳಗನ್ ಮೆಂ ಹೇದ ಕುರ ವಗುತು ಖಿಯಾಲು ಕೊಲ್ಲವ್ವ ಎ ಓಗಾವಂತ ಇಲಾಹುಗೆ rahmata ogawanta kamuge fiyafa algon menge bo matin emme hindu kolakan ekkari kollevvi namawes algon men duniya gan notibe komme minetegge terega kita faharuto algon men mi ekalange lavwa famiwa agubodu ni'ma neve alumuge ni'ma mi oxygen beenun kuran Allah subhanahu wa ta'ala devwa fawa mi hissi ni'matawge terein tasawwur kollawwa bayin insanu eba mihunge loluge ni'mai fenumuge ni'mai nuwata ivumuge ni'mai ege mahrum wedane tive e ambura hodumattaka duniyega wa boditi doctoronna duniyega wa mashhur boditi hospital taka goske duniyega wa boditi moleti mihunge gatum farwa hodamun gende innamais Allah subhanahu wa ta'ala en yuma devu mafahuga eti e insana ge atun duru kuravva fina insana ko ge mahrum kuravva fina me ambura ge nestene faraten nuwe ehbe mabay mihun e ba mihun ge amilla nafsu ge barudan kiraleve wara dolara rufiya kharadu kure e ba mihun ge min emme ni'mate gelli dati ve kama farwa kurma e kama ko ambura hasil wa gotenno لبوتي أخوني الله تبارك وتعالى بابا لفي هداية كذلك كيرتي قروانا مع نبي ياجي إيه بلا إيه هودا إيه دسكون يا إجوتان ولون إيه من الله دفي مين نعمتك الشكر ويريومك إيه إله على منك لولوك فنون كم فتوك يوم بديك ويسنون أمبورا نوجن دوانيس على من جهة كذلك كيمان تريوان Allah tabaraka wa ta'ala ge ni'mattaka kafarun e ilahu ge ni'mattaka illa la e ilahu ge ni'matta furaga jahalun e kalange baawale vi hidayatum mun ambralumak Allah subhanahu wa ta'ala devwa famiwa mativeri ni'mattauge beenun e ilahu ruhiwadi gannawa gota e ilahu shukru eriwa alege gota beenun nokoffinama ei evves halegga adamuge daringe marhalaga huri mihennu eneki mevegemwa insanennu eneki walu janawarunge daraje vettigemwa nikamiti insan inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula man Allah devi mi bodeti ni'mai fenumuge ni'mai ivumuge ni'mai බුද්ධිය විෂ්ණුමුගේ නියමයි මේ අල්ලාහ් වහී කරවණි මාදමා ඛියාම මහ්ෂර් දුවහුගා තෙබෑ මිහුන් තිමන් ඉලාහුගේ හදුරතුගා කොළති බෙන්ජේ දුවහුගා තිමන් ඉලාහ් සුවාලු කරවවාන කන්තත්තක අල්ගොන් මෙන්ගේ ලෝ අල්ගොන් මෙන්ගේ කම්ෆයි අල්ගොන් මෙන්ගේ හි අල්ගොන් මෙමි බේනුන් කුරණි කී කුරන්තෝ හැම එකනි දුනියවි ෆෑදාතක හැම එකනි දුනියවි ගොතු මජා කොල්ලා උෆා කොල්ලන්ත kitam mi hunto mi lolun nuba echi belumuga heda kuran kamfatu kirte qur'anuge badaluga lawaya musika bekaru taketi aduwe human heda kuran mi visnuma fikru allah hatta kaime wagutu kolves nudi eklange deena me du visna dana fursate ves nudibi riya duwalu rawani kommes nuba kantattaka kommes duniyawi edun takaka
බොඩති ප්‍රොජෙක්ට් තන් එන රාවණ අල්ලාහ් හැමදු විස්නා දාන ෆුර්සතෙන් නුලිපි එෆදමීහායෙන් ඒ නියමයි එනා මහරූම් වෙජ්ජනම එනා හිතාම කුරාන හකීගතුග දුනියෙන් නිමිදාරු එනාගේ නියමත්තක් එනායෙන් අල්ලාහ් දෙවි මි මාදී හෂිගඬු ගාවා නියමත්ත සලාමතුන් හුරිනම හිසුත සලාමතුන් හුරිනමස් අල්ලාහ් තබාරක ව තආලා ය ශුක්‍ර අදා කුරුමුගා තිමායන් දෙවි නියමත්ත බේනුන් නුකොෆි නම එමිහායකි හකීගතුග ඉන්සානනු සුම්මුම් බුකුමුන් උම්යුම් ෆහුම් ලා යඅකිලූන් එෆදමීහුන්ගේ සිෆා අල්ලාහ් බයාන් කරවනි එබෑමීහුන්නකි බීරු කණු මම්මන් බයික එහෙනි අල්ලාහ්ගේ හිදායතෙන් එබෑමීහුන්නක නුෆෙනේ ඒ ඉලාහ්ගේ වහීයෙන් එබෑමීහුන්නක අඩෙන් නීවේ එකලාංගේ දීනුගේ වාහකෙන් එබෑමීහුන්නක නුදෙක්කේ එෆදමීහුන්නකි කණු බීරු මම්මන් බයික අල්ලාහ් වහී කරවන අල්ලාහ් තබාරක ව තාලාගේ නියමතෝගේ බේනුන් අලගොන්නුමෙන් ශුක්‍ර වෙරියගේ ගොතුගා නොහිෆාෆි නම එකදාංගේ අලකන් කුරුමුගා එකලාංගේ කියමන් තෙරිඋන්ගා නොහිෆාෆි නම අලගොන්නුමෙන් නම් හිතාම හොරි ගෙල්නුම හලාකු හොරි ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أذان لا يسمعون بها مي فريهما إنسانا مي بدي وري إنسانا تفات جينا بهروان واهك دكا بس مشون تري إنسانا مولي دنيا کے سياسة هنگا إنسانا الله وحي كرباني إبامي هنگي ترين جهنم آگا أهلو ورين تكبي الله فد في مخلوق تكمي ميگه ترين بايكو ميهم كم مهم بس ابو مسك كوري جهنم يدا كونغو تكتو لهم قلوب لا يفقهون به ابامي هنكي تيمان الله විස්නා ෆිකුරු කුරුමා බලා අඩුවහා හෙදුමුගේ නියම නුදෙව්වා බයින්නුනේ හැබැයි මිහුන තිමන් අල්ලාහ් දෙව්වීමේ හිත්තකේ ඒ හිත්තකුන් මිහුන් නුවිස්න එවසාලේගේ බෑ මිහුන් විස්නා ෆිකුරු කොෂන් නුහද තිමාමෙන්ගේ ખાලික් වන්ත ඉලාහකි කොබාතෝ එකලාංගේ බාවා ලෙව්වි එකලාංගේ ෆොතුගා වනි කීකේතෝ කමේ මා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගෙනස් දෙව්වි කොංගෝ තෙක්කමේ බලා හෝදුමෙන් බෑ මිහුන්නේ ඔළුම් ෆිලුමෙන් බෑ මිහුන්නේ نويسنا لهم قلوب لا يفقهون بها ايك نويسنا ولهم اعين لا يبصرون بها لبا منكي مي مادي حياتك كانو باينو ابا مي هنگه لووي اكمكو ابا مي هن يكون نبلا حق النبلا الهي وحي النبلا الهه دين النبلا امي هم بلني ابا مي هنگه اميلا ادما امي هن هنگم جه كهلچ امي هن كمدا كهلچ ولهم أذان لا يسمعون به إبامي هنكي حقيقتك دنيوي قطم بيرو باينو إبامي هنكي كم فيه إكمكو لا يسمعون بها إيكين إبامي هن حق بهن أدناها إلهي وحيين أدناها ما النبي محمد صلى الله عليه وسلم كي إرشاد تكين أدناها مبامي هنكي إبسالك مෑන් අල්ලාහ් මේ මෑක්කුරවි ඉන්සානාගේ දරජාක හොරි මීහුන් නන්නු තිබේ මීහුන් නන්නු උලායික කල් අන්ආම බල් හුම් අදල් අල්ලාහ් වහී කරවනි මි බෑ මීහුන් නකි නාම් සූෆි කහලා මීහුන් නේ වලු ජනවාරු කහලා බයිකේ වලු ජනවාරු සබෑ මීහුන් උරේ රංගලු අබෑ මීහුන් උරේ හේව් කම්බොඩු කොංගෝ තකුන්තෝ කීවෙගෙන්තෝ එහෙනි අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා වලු ජනවාරු නක ආදම්ගේ දරින්න මි දෙව්විහා හිස්සුතකෙන් නුදෙව්වා මිහා ෆුරිහම බුද්ධියෙන් එමිහුනක නුදෙව්වා බස් මෂුන් තරිකම්ගේ නියමතෙන් එබෑ මිහුනක නුදෙව්වා මි නියමතකෙන් ඒතකෙච්චක නුදෙව්වා අදියාකුග ඒතකෙච්චක තක්ලීෆ් වෙස් නුජස්සවා රසූලුනේ නුෆනුවවා ඒතකෙති කෑබොය උලේනේ قواعد حلال حرام ميكان كم مෑන් අල්ලාහ් ඒතකෙච්චක නුජස්සවා
එහෙන් වීම එතකෙති එව්වේ ශරීයත කානු දාවලෙනි එයා එකුග ඒ සොරුමෙන්ගේ තෙරේගාවස් එකති අනෙකච්චන් අනියා කොර්මා එකති අනෙකච්චා තලා ෆොළුමා මි අමලු තකම් මෑන් අල්ලාහ් ඛියාමත් දුහුගා සසා දෙවව එහෙන් නමොස් එතකෙතිගේ නිමුම් වර රංගල අල්ලාහ් සුබ්හාන තාලා ඉන්සාෆ් කායිම් කරවුම ෆෝගා එතකෙති ෆනා කරවව එච්චිසක නරකේකුන් අසාබෙන් නුදෙවව අදි එතකෙච්චිසක ස්වර්ගයකුන් සවාබෙ වෙස් නුදෙවව එකමකුමි ආදමුගේ දරියා mi insana man allah wara furihama surayga ufaddawa wara furihama niyamatake minaya devvawa khassako fenuma ivuma visnu muge niyamat devvawa e huriha kame furihama kod devwa e adamuge dariya timan allah ngalkan qur'an timan allah engevi gotan ulesh timan ilahuge fota timan ilahuge rasulunna iman ve kiyaman ganna she wahi kurevima එබෑ මීහුන්ගේ හවා නෆ්සන් එබෑ මිහුන් වල නියමෙත්ත කෑගෙන් නියමෙත්තක ශුක්‍ර අදා කරනක බදලුගා යක් කාෆරු ගති එහෙන් වීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එෆද මීහුන්න ඒ ඉලාහු ඉන්සාෆුගේ දුවහුගා නරකයන් වේන්දෙනි අසාබ් දවව වල ජනවාර වර නුබෑ නුවේත බල් හුම් අදල් අල්ලාහ් වහී කරවනි උලායික කල් අන්ආමි බල් හුම් අදල් මිබෑමීහුන් නකි වලු ජනවාර නාම් සූෆි කහල බයිකේ අදි එව්වරෙස් නුබෑ බයිකේ එව්වරෙස් හාලු තෙර බයි එහෙම් වාන නුන්තෝ නියමතුගේ අහලු වෙරියා මෑන් අල්ලාහ් එකම ખાસ කුරෙවෙවි ඉන්සාන එකලාංගේ අලුකම් කුරම හොව්වෙවි ඉන්සාන අදි ખાસකෝ අලුකම් මගේ මසෙක්කත කනුලා ඒ ඉලාහු ඉස්ලාම් දීනුගේ හිදායතු දෙව්වෙවි බයකෝ දෙන් එකලාංගේ නියමත ෆුරගස් ජහීමා ශක්කෙන්නේ වලු ජනවාරුන් නවරෙස් දරජවානි ද වලු ජනවාරුන් නවරෙස් වානි ගෝස් එවිමා ලොබෙති අඛොන්නේ අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා ශුක්‍ර වෙරි වංජි ඒ ඉලාහු දෙව්වෙවි මති වෙරි වෙගෙන් වා නියමත්තන් හඳාන්කෝ ખાસකොන් ඒ ඉලාහු අල්ගොන් මෙන්න දෙව්වෙවි මෑවෙගෙන් වා නියමෙන් ඉස්ලාම් දීනුගේ නියම හිදායතා rahmatuge magu suwarugege magu nabiyina rasulunge magu salihunna siddiqunna shahidunge magu mi magu man allah dekkevima mi magu muno burada mi maga farwa kodako e ilahuge deenan alanu da ulumaki waras sumpa waran aniya verikam algon men dini kudi kudi kandattakuga furu'i masalatauga ilmuweringe meduga tafatu fatwa deifawa tankolen aadage masalatauga hifa ararum wa zuwab kurumuga algon menge tereng deen veri warak gina bayge wagutu dani ane bayaki abadues lawakiyuma music kuluma neshuma dance kuruma film kuluma shooting ga ule bay eba mi hunna kannenge eba mi hun hadwa bodu korevi ilahe wodigem wakam migotuge matiga algon men tibba allah tabaraka wa taala ge hadratun kofa en atuwajjanama kaakuto e ilahuge hadratuga zimmawan kaakato uzure dekkeni evves miha kunu hunnan emmena bodu kofa en awmuge maana ennun tsunami fada bodu raalen aragen as mule gawmu dovegen diun huriha emme marun nuwata bodu zalzalaen as ragdrak kandagen gos kanduwadiya garakwegen dium eikinun hamaikani kofaayaki ekam ekalaange kofaayaki insanunna durga waachennun eba mihun aniya veri vejjiya allah tabaraka wa taala ge warabbodu kofaay ekalaange hidayatuge ali dekkevima e ilahuge deen devvevima e farwa koda kurumuge sababun e hidayata tedumagu gelli diumaki algon menge kaaba faange ahtun mi mativeri deen libuni tiwe algon men eya meduga farwa koda kof algon menge gina bayko e deena meduga nuisni ehemwima hile sabah libunu echwima algon men hamaikani bodu takuga hamaikani ishtihar takuga islam muslim gengulani eiki namadu qaim kurme zakat dinu me roda hifu men hajju me
Allah bolamba kiyaman gatume dini wajib tan ada kurume haram kanta takun durheli un kam galgon menge gina bay kunu deke natija eki bay deen veri khiyal hunna namaz kolla wala mihunge gaatu gaves emme bodu masale ekawani hasham banumuge masala attahiyatuga ingili telumuge masala nuwata bismi kiyani ibaratto madunto mikahala masala algon menge gina rarrashuga gina mihunge terega bodu kamakawani bangi goyima e adune hi ekas masala ennu namadanna ekas masala ennu Allah sajida nukuri ekas masala ennu e kalange deenuge hurmai roma duwalu regandu hataru damu algon menge darin algon menge gatimage mihun algon menge zuwanu nuwata kudaku dinna daande magumati gaya eki tantanuga dini hurme kandamunda ero eki masaleenu nuwata efada kankama algon men kambode vesnu algon men kambodu ani ekako gunutu kiyati anekaku nukiyati ekako hashan matiga bannati anekaku tangole tiriga bannati mi algon men ha kambodu wanji he kametto मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज कुरेवी गोता एकलेगे फानु रोद हिप्पेवी गोता ज़कात देवी गोता हज कुरेवी गोता एकलेगे फानु फरिकुलुवी गोता हिंगा वडाගෙන්නवी गोता निधि कुरेवी गोता वहार फुल लेप्पेवी गोता मी हुरिहा कमकी अस्हाब बे कलुंगे अरिहुं ताबे बे कलुंगे अरिहुं इस्लाम दीनुगे बडति इल्मु वरी इमामु वरंग अमानत तेरी कमा एकुगा रिवा कुरवा बयान को देवा फोइंगिच अलगन मेंगे कहला दीनी इल्मा दुरु दीनी इल्मु वरी मधु अदि तिवि बयकुवेस दीन अंगा दिनुगा फरवा कोडा दिवि राज्य काल मिकहल मुजतमैगा दीनी हुरिहा मालूमात नोन्नाने गेकश अलगन मंगी तेरे बयम मी हुनंग हिवनी जमान सुरे नेंगी हुन्न कमे कुल्लिय कंगे गुणीमा दें एहें एव्वेस गोते नोन्नाने नुवता अलगन मंगे तेरे गवळे बय उमरुन दुवस्वी वरगिना मीहुंगे शकुवाय එමීහුන් කුඩයිරුස්සර මියද හමය අඩු නීවේ දීනී බය වාහකත මෙවැනි කමකි වාජිබකේ වෙනි කමකි හරාම් කමකේ එයි එබෑ මිහුන් අඩෙන් නාහ කුරීග වාජිබෙක් කමක එමීහුන් අඩෙන් නාහ ෆාකුන් ඒ හරාම් කමකේ වෙස් කුරී zamanuග එහෙන් වීම මිහාරු ඉල්මු එරියකු කියා දිනස් මුනේ දිනස් එකන් ගබූලෙන් නොකරේ හුජ්ජතකි තිමම්මෙන්ගේ උමරුන් 40 50 $50 සද්දියා හරුවගෙන් දියර තිමම්මෙන් අඩෙන් නාහ මෙති වාහක ලොබුවති අහුන්නේ दीनकी एव्वेस हालेग्गा वकी ज़मानक वकी मकानक वेंगिच्चन्नु दीनुगे हुरिहा मालूमातें एव्वेस मीहकन नेंगेन दीनुगे हुरिहा कमे एकेगे गागवेस फुरिहमै नुवाने मुळियको एकमको अलगन में एकको अनेकक जदलुको एकको अनेकक अरारुम ज़वाबको इस्लामी अखुवंतक कनज्जे कमे नुं एकिये अलगन में नेंगे कमे फहुं एंगुमकी अदि कुरीगा ओन्न गोई गोता इदिकोल हदम वेगिन हमै कनि दीनुगा ओन्न एग्गेन नुबला बय मीहुं ए जाति हसदय कवस नगाගෙන් उले दीनी मसलत मिफदा हालेगा अलगोन मेंगे उमर हेदवम मियदनी दोस्तन हेदवम मिदनी मैं अल्लाह बावा लेवि मैं वेगिन वा इस्लाम दीनुगे रुकुन तक ए दीनुगे मैगंडु तौहीदा ए दीनुगे बोडुवेगिन वा फर्दु तक ए दीनुगा वरं अहमियत कन देविगें वा बोडति अल्लाह गे हुदूद ता केंडिगें एगे हुर्मक केंडिगें दनी अलगोन मेंगे तेरे गिन बाय को नुइस्न अदिमी वरं आदागे वाहके या खिलाफा अलगोन में दीनी कोम्मे मसलेगा अलगोन मेन की मुस्लिम ने 1% इस्लाम ने 7 मुस्लिम ने किया लागिन तिब्बा दीनी वाजिब तक एहतराम नुकुरमुगे सबबुं अल्लाह बावाले तकति होदा अळुन नुफिलुमुगे सबबुं दीनी कंतत्तकुगा अलगोन मेंगे दरिन्ना अलगोन मेंगे मुज्तमा तौगा दीनी हेलुन तेरी कम फतुर मट्टगा मसके नुकुरुमुगे सबबुं अलगोन में मी दावा तकुगा तिब्बा मैवेगें वा इस्लाम दीनुगे हिदायतुगे आली अलगोन मेंगे मी कौमुं केंडमुं फंडुवमुं मियद्दनि कितम मीहुं एबतिबुतो मियदु अल्लाह गबूल नुकुरा रसूला गबूल नुकुरा एकलांगे बावेले फे गबूल नुकुरा मैं अल्लाह के इस्लाम दिन कबूल नुकुरा फरंजी ने नूने गे तो इंडियन श्रीलंका गैसकिंग उले बाय नूने मी कौम के दिवे ही अलगन मेंगे मिफत दुलुम वाह कदका अलगन मेंगे गाग मी हिंगा ले हुरी दिवे ही
zuwan kujjaka miharu evves massalennu karuga soliben alalagen diumaki kineto ekam massaleka waani Allah reka dualu komme muslimaku ada kuranjehe qaim kuranje fardu fas namadu qaim nukurami hingen ha bodu kamaka waani to soliben alalu nuwan man Allah ruku nukurami sajida nukurami kalange ada kuranjehe emme furta maalukan namadu e rakkater nuami heka evves kamettoy nuwana kamaka ehwima hagigatuga amali gotum badafinama algon menge mujtama miwani ghayr muslimu la dini mujtama ek badaluwan kariyaf madu bayku ule namadu qaim kura madu bayku ule dini wahaka dakka madu bayku ule heyokantaka goa munkarata mana kura ekamu gina mihu heyokamaka goa leunas ei harukashikame munkarate mana kura unas ei harukashikame ajabu antari swafada daraje kan algon menge kantam yoddan hebi maloboti akhunne algon men vejje helan ghafil kam genidin hela visna fikurkura algon menge atuga miyon islam deenuge niyomen algon menge atun duwegen biwegen miyoddani qawmuga abatu beta bawaru zuwaru nenge tabawaru mihunne Allahuge mi sharia qabul nokora hebi manunto dina khilaf kantatta fas kurmattaka adives algon menge gawmuga hama bodeti ismi hum masakenge bokure dini kame e algon men jeheni bilen hushalagen adi fas kuran kun kahala kame misalaka visnada Allah tabaraka wa taala ge sharia e ilahu ge hudud ta algon menge teregani adi wakkan kura mihage akkendum fada mihaku mara miha qisas ifum fada kantaka ure e hisabum fuduni kinu man Allah mi muslimu insanage abura izzar rakkater kurum mumattaka firihenna anhenunge awre lavva ekam ves wani waki gotaka kanda aluwa ekamako alugan menge mi islami mujtamaga ebo masekke kureve anhenunge niwa kurumuge masala anhenu niwa kurative ekan huttuma ekamu algonda inge kamaki miyadues algon menge aam mujtama gaya sarkar muassasat taw gaya evves tanigga islam deenuge hukumege gotun evves anhenaku ena sharoi hamataku niwakogge nuni asge nuwane kama bilen huradi jafa hennuwan ekamako anhenegge muuna deyattila fiyawa huriha tanaki hile firhenuna niwa koranjehe hile firhenunnan awre ekkamuga islami ummatu wa khilafenne masale ekamus algon menge terega ei warabbodu masale bay mihum buruganalan tibe mihum wesebuti bay mihum dinan nule ti dinan nule mi qur'ana ki algon menge dastur kama veto मैं नबिया के मग अलगन में इख्तियार कुरे तो साफ सरीह सीधा दीनुगा लाजिम वे जरूरी को तुम इंगिंज है कंत तकं इनकार कुरी मस अलगन में कहा बड़ कम कनो अल्लाह के शरीयत की तंफीज कुरंज है चक्कम एकलांग हुदूद तक की वाजिब कम कबूल न कुरी इस मसले नु कम मिहार बाय को मिहुन कबूल करे वे हिसाब हिंगज एहम वीमा अलगन में समाल वांज है कमे Allahuge deenam miha boda bayku mihun ghafiluwe furagas jahafinama mi deenuge mi mativeriyegam wa ni'men islam deenuge ni'matun algon me mahrum wedan miha ruwes algon menge terega mahrum wamum mi dani bayku mihun kafar wejje murtad wejje ei ha bodu masale vesnu ballawa mi qawmuga mi boduwegem wa ni'men mi mavegem wa islam deen algon mi adu ufulan algon men tibba algon men emmen dane bayku mihum murtadduwe nasora dina wade edim fetum masay koramun data ege dihawar kam mihum hayyar kolla haftaen ha duwas terega emihun nasehe difa mihun du kolle un gota tiyan evves be fulagen ge wada gannawa to mihar emihun ko bat
hama emihunge dimmati ga emihun kafaru wi gota emihun murtad wi gota emihunge bole ekamako dini massalega konkala massaletto tumbuli bahattagen namaduga safo hediru fayafa jassagen boluga fagudiyen alafa ovegen hayyaru ko jalalla fati bimihun tin hataru maswanden jaluga aniya libi tibech algon menge tereng evves mi hakan nuata gina bayaka evves kamakan dini hamanu johumegga hayyaru koffawa mihunge macca waran avah sharia nimmala dihabara hara jalalla evves kamen ekamako mastuwa taketi kiloin tanun etere kura mihun hifa hayyaru koggen enda ta duwas kole ware ba mihun duwe insanunge le ohruwa gatulu amu hinga mihun nakavs evve shariyaten no nu hinga koba to algon menge terega miyo ma vegem wa islam dinan algon men kura ihtiram de lobi toboti akhunne mi huriha misal takem mi geneveni algon men man allah devve mi vegem wa islam dinuge agu wazanko miya meduga algon men na muamala mi kureve dera nikameti goi tasawwur kon algon men helu mattaka algon men gi haqiqi muslimun kamuga wumattaka mi mavegem wa islam din algon menge atun gellu alu mattaka natta alu mattaka riyadu walu ghairu muslimunna allah ge adawa terin algon menge adawa terin rawamun hingamun e bagende algon mennaka ge gina bayka visnu me khiyalen ne riyadu walu algon menge madarsa takuga algon menge health center taka hospital takuga adive seheni hen tafatu wattaruge ekiyeki muassasa tagga beeru gawmu takun la diniyatu feturu mattaka nasaradin feturu mattaka algon ge dina duru heli kuru mattaka mihun as maseke kuramun ebogende emihun qur'an emihunge dini wajibetta emihunge dinan hemihun veddumaki emihun maseke kure ekamaku algon menge tere gina bayaku samale nuwe ala evves nuda algon menge tere bayaku was algon menge din hada ku kon algon menge tere mi hom murtadu mundati ki wadda alladhina kafaru law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim man allah algon men mu'minunna muslimunna tanbih kurawwa inzar kurawani dannashe kafarun ahlu kitabin yahudinna nasara ebamihun lobi kure ebamihun edeye emihun wararruhe muslimun iman kama fahuga ebamihun ge din dukom murtaddu edan emihun kama masake kure kon sawaba kahora hasadan min indi anfusihim emihunge hitugawa hasada veri kamuge sabab kuri zamanu sure ba mihunge qabila takun ba mihunge qawm takun nabi bekalna rasul bekalunge silsila man allah jari kuraba fawani ehennama semme fahuge nabiyya muhammad sallallahu alaihi wasallam e ilahu fanuwa fawani e ba mihunge qabila takun emihunge rattakun nun kama vitive eman nabiyya yang iman wegen tibe mistakunna hasada veriwe adawat terwegen eba mihum masekkor algon mengi teren waragina bayko adives masekke kurani emihun russeto emihun buna gotan algon menge huriha kame battan kurani algon menge sarukar algon menge siyasi kantattan algon menge iqtisadi kantattan algon menge vyafari algon menge muamalat algon menge huriha kame ta'limi nizama huriha echen algon men battan kuranche heni emihun buna goto algon men nuisna algon men getere masul verin nuisna ebami hum beenum wani algon men ge kiban algon men kafaru emihun ge dina wannan kame
එමිහුනෙන් හැම එකනි අල්ගොන් මෙන්ගේ තවලීමි සිලබස් බදලු කොල්ලාෆක හුට්ටෙන් නුලාන එමිහුනෙන් හැම එකනි අල්ගොන් මෙන්ගේ හොස්පිටාලතක ડોක්ටරක ෆනුවාලක හුට්ටෙන් නුලාන එමිහුන් හැම එකනි අල්ගොන් මෙන්න රුෆියාගේ එහි දීෆා හුට්ටෙන් නුලාන ඒගේ අගෝ එමිහුන් බේනුම් වේ එයි අල්ගොන් මෙන් ගෛරු දීනව වණු අල්ගොන් මෙන් ලාදීනියතු ෆෙතුරුම් මිතාග අදි හැම එෆදාන් එබෑ මිහුන්ගේ ඉල්මු වරින් එමිහුන දේ නසීහතේ තියබෑ මිහුන්ගේ වාජිබේ තියබෑ මිහුන්ගේ වසීෆායි නූනේ මේ මුස්ලිමුන් ක්‍රිස්තියන් දීන සීදා වෙද්දුමකි එගමානකි මිමිහුන් මස්සලෙන් නෙතේ ඉස්ලාම් දින් දූ කොෆ ක්‍රිස්තියනක නුවියකස් එයි එමිහුන් බේනුම් කමෙන් නූනේ කොන් කමෙතෝ එමිහුන් බේනුමනි එමිහුන් බේනුම මි ඉස්ලාමි අකීදා අල්ලාහන් අලකන් කුරුම් හුට්ටාදා මෑ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මේ දුනිය ගෙන්නේ බොඩු ඉන්ගලාබ් මුළු දුනිය ෆතහ කුරෙව්වෙවි මේ මතිවරි දීනුගේ අඛලාගා අලුකමුන් බේරු කොල්ලෝ එහෙමවීම ඉස්ලාමී මුජ්තමා තවගේ තෙරෙයින් එමිහුන් උලේ ගොතන් උලේ එමිහුන් කියා ගොතක් කියා එමිහුන් බුණා ගොතක් බුණා මිහුන් ඒ කිතම් මෙරීති ඉස්ලාමී නම කියා ෆහුට්ටස් එනා දීන මුස්ලිම කමුගා බුඤ්ඤස එමිහුන් අලෙන්නුදා එහෙන් එමිහුන් ඇඟේ මිතිමම්මෙන්ගේ මිහෙක්කා එනා කුර්ආනක නුගවාන එනා කුර්ආනුගේ හුකුම් තකක නුගවාන එනා මන් නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හිදායතක නුගවාන කන් එමිහුන් ඇඟේ ඒගේ මානේ කි එෆද ඉස්ලාම් කමකුන් තිමායකස් ෆෑදායන් නැති අල්ලාහගේ හදරතුගේ ෆෑදායන් නැති ලොවේති අඛුන්නේ මෑවෙගෙන්වා ඉස්ලාම් දීනුගේ හිදායත් මී ඉන්සානක ගන්නන් දිබේවරු එච්චෙන්නු බුද්ධිගේ මොලකමුන් හාසිල කරවේ එච්චෙන්නු බාරුගේ බේනුන් කොගෙන් ලිබේ එච්චෙන්නු مي الله تبارك وتعالى إله خاص كربي علك إله هوذي علك الدفا هديا هو اجتباكم من الله تبامي وني هو وافي كي كرا إسلام دين هداية إهمي ما يبامي هم حسد ويري وني إمي هم ويسنو ما بدي ما غدا كمان إمي هم نفني إمي هم غاتوغا رفيا إبي إمي غاتوغا داري إبي ترقي إبي تكنولوجي إبي بارو إبي هوري هاي چنگو تما اكو گوس අලුගණු මෙන් ෆකීරු නිකමෙති තිම්වන දුනියේගේ මීහුන්ත අලුගණු මෙන්ගේ මච්චන්ගේ මීහුන්ගේ හුරි හා කන්තත්තකෙන් අමාස් කොල්ලාෆනි කීවෙක අලුගණු මෙන්ගේ අතුගෝ එයි වරන් අගුබඩු හතියාර අදිවිසේ මීහුන්න නොදිබේ අයිටම් බොමෙන්නු නිකුලි හතියාරෙන්නු ඊමාන් කමුගේ හතියාර ඉස්ලාම් කමුගේ හතියාර මී ඉන්සානා මග්ෆරදුමා ಶೈತಾನಾಗೆ ಮಳಿತಕುನ್ನ ಎಮ್ಮೆಹಾ ಗೆಲ್ಲುಮ ಹಲಾಕುನ್ ತಕುನ್ ಇನ್ಸಾನ ಸಲಾಮೆ ಕೊರ್ರಕ್ಕಾಕೋ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಹದ್ರತ ಸ್ವರ್ಗೆಗೆ ನಿಅಮತ ಫೋರು ಕೊದ್ದೆನಿವಿ ಅಗುಬಡು ಎಚ್ ಮೀತಿ ನುಲಿಬುನೀಮ ಹಸದವೆರಿ ಉಮುಗೆ ಗೊತುಂ ಅದಾವತ್ತೆರಿವೆ ಗಣಗೆನ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ದೀನ್ ಹಲಾಕು ಕೊರ್ಮಂಗೆ ಬ್ಯಾಮಿ ಹುಮ್ಮಸಕ್ಕೆ ಕೊರ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲಾಗೆ ನಿಅಮತ ಶುಕ್ರುಕೋ ಎ ಇಲಾಹು ದೆವ್ವಿ ಮಿ ಅಗುಬಡು ಖಜಾನಾ ರಕ್ಕಾ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಮಸಕೆ ಕುರಮೆಚ್ ಎ ಇಲಾಹ ನಮಾದು ಕಾಯಿಮ್ ಕೋ ಎ ಇಲಾಹ ನಳುಕಂ ಕೋ ಎ ಇಲಾಹ ವಾಜಿಬ್ ಕುರವಿ ಕಂತತ್ತಕ ಅಮಲು ಕೋ ಎ ಇಲಾಹ ನಹಿ ಕುರೆ ಕಂತತ್ತಕ ದುರು ಹೆಲಿವೆ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗ ಮಗ ತಬಾವಾಂ ವೆಚ್ ಎ ಶುಕ್ರುಗೆ ಅಹಲು ವೆರಿಂಗೆ ಮಗಕಿ ಎ ಮಗು ಇಖ್ತಿಯಾರ್ ನುಕೊ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನಕ ಸಲಾಮತೆನ್ನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನಕ ರಕ್ಕಾ ತೆರಿಕಮೆನ್ನೆ ಅದಕ್ಕೆ दुनिया आखरत का गल्लुमा हलाकत فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن يصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم ما نبي صلى الله عليه وسلم के अमर फला खिलाफ वे गन्न मीहा बिरुवति वाहुट्टे अल्लाह वही कुरवन एना बिरुवत गन्न जहेने एना बड़ु फितने कुनमति वेदान थी एना वेंदनी अज़ाब اللي बिदान थी يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم إيه إيمان بميستكن تيباميهن الله رسولا الله رسولا تيباميهن قوالا في نما ين إجابة ديشي الله قوالا فني الله كم واجب كرفني أقيموا الصلاة آتوا الزكاة ين إجابة دينجي الله وحي كرمني ولا تقربوا الزنا
ziniya kari nuwashe raya meduga fahal antum muntahun kaleme ra beenun kur mastuwa takidi beenun kur hutta nulanu heyye ei gellum hore allah ga hadratuga huddawege nuwa ecchekkama man allah angawani ilahi gowalun ama ijaba deshe وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا ما النبي صلى الله عليه وسلم دفع في تشجه فاش يكلي فان واجب كربا فيمو ين عمل كراش يكلي فان ندفع في تشمنا كربا في كمكم فانتهوا هتش دره لواش ما الله کے بس فلان إجابة دي إيه إله بابا لبي وحية تباوان بوجه إيرون الله تبارك وتعالى کے نعمت كابوي نعمت بينهم كو إيه شكر أدا كربيني ما الله كيا من تري على كبك يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم إيه إيمان في ميستكون يتبامهم الله كيا من باش الله كرسوله كيا من باش أدي الله رسوله كأمر فلا خلاف نوا قطع خلاف نوا كمجا مسؤول ورينا علم ورينا بدت ميهون كيا من باش එකලංගෙ මේ බාවැලි වි ආයත්තකන් ඊමාන් වේ එය කියමන් නුගන කිහිනතෝ අල්ගොන් මෙන් නකි ශුක්‍ර වෙරි බයික්කම ගාවාන් මි කියෙව්වෙ සාලෙග මෑන් අල්ලාහන් ඒගෙන් ෆෑදාය රුජුවා කමෙන් නු මි අල්ගොන් මෙන් ගාමිල්ල නෆ්සන් අල්ගොන් මෙන් ගාමිල්ල ෆෑදාය මෑන් අල්ලාහ අමරු කරවා අමරුත ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه දෙන් ෆයි ශුක්‍ර කොෆි අලා ඒනා ශුක්‍ර කුරණී ඒනාගේ අමිල්ල නෆ්සෂ ومن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى هداية اللي بيجنا في ميها ما الله باوال بهدايتك هفا في ميها إينا هداية اللي بيجنا إينا نفس الشيء إفسالك أهميها كي فادا النكر أدي أميل مغفر دي إلهي وحي فرقس جها في ميها إينا مغفر دني إينا جلي هلاك وني إينا نفسه إينا جلي هلاك قرني إينا نفسه إفس ميها كنو فلانة أنا كيج بوراي كم ميها كوي سفلانة ميها كو كوري كانت تكيج جزاء سزا أمي هذا بوتي إهون تريني الله سبحانه وتعالى إلهك رحمة إلهك أوغا وانتكمو إكلانك دبّ بمي هداية الشكرك إله شكر أدا كرمك قطن ألغن من إلهك دينك علم أنجني إلهك دينك واهك تنعدوها إله متن خندان كرنجه مفاد مجلس تجينا جينا كرنجه شكني مي الله ورب رحمته ألغن منا مفاد ما فيجم وا مسورجا مفاد ما فيجم وا فرصتك مفدا ما وجن واريك الله سبحانه وتعالى متن هندمكم إلهك دينك واهك دكما إكلانك جيكول توك ترينجيك إشين دتيبه ومك الله تبارك وتعالى حضرتم باوي رحمة إلهك فضلا إلهك سكينتك حق وري بايك كم قالوا من وجن دان مෑන් අල්ලාහ් ශුක්‍ර අදා කරමු ගකොතුන් හේ අමලුත ගින කරංජෙ අදි මිමුසුමකි අල්ගොන් මෙ මියදු හේද කරම මිදා වගුතු තකකි මෑන් අල්ලාහ් මිදුනිය මතිගා ලෙබෙවි එම්මෙ මති වෙරියගෙන් වා වගුත් තගුතරෙන් වගුත් තක හජ්ජු මහුගේ ෆුරතම දිහේ අදි අල්ගොන් මෙ මාදමාම කුරිමති ලනි හජ්ජු දුවා එතන් ඉන්සානුන්නේගේ ෆාෆ ෆුස්සවා එතන් ඉන්සානුන්නේ නරකයන් දින්නවා මින්ජු කරවා දුවහ هيو عملو تك ميووري وكين بوراويگن وا وكين ايغا بردان هوري هن دوستكن نوي افدا ما دوستكن الگن من هيدا كرم ميدا الله سبحانه وتعالى تك ادا كروي الكنتك الهن ادا كروي هيوك عملو تا گينا كرنجه ادي اكمگه متيگا فاتل ثابت كرنجه هني مان الله گه دين اكلانگه دكوي هدايت ايگه متيگا ثابت نوجميها كي හිතාම ලිබිගෙන් වාමි දුවස් කොලකු නමාදු කොල්ලාෆ දුවස් කොලකු අලකන් කොල්ලාෆ දුවස් කොලකු රංගලන් උලලාෆ
zamanan anna badal taka eggota musuman anna badal taka eggotan algon mungi teren warak gina bayaku badalu wamunde hitama hori kame fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak Allah wahi kurawani ma nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatab kurawa kalege fana ekuga tibbevi tabawagen tibbevi iman wagen tibbevi mihun fastaqim istiqamat kurashe sabit weti beshe man Allah ge dimmatiga e ilahan alkan kurmatiga he amalu takurmatiga ehme rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurawani ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla madu kamuga vias daimuko demi horegen kurave amale Allah ge hadratuga emme lobueti wegen wa amala ehme algondu gamilla nafsasha khassakum mirashuge lobueti akhonna adi mirashuga dini kantattaka maseke kura Allah ge di mistakunnan ungannadi angadi fitur mattaka maseke kura lobueti akhonna Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun huri boduwegen wa niyamen handan koddi ekankan handan kon ege matiga sabitu etibuma nasihat terive gowala Allah ge hadratuga timage heyo amalu gelli nudan wa aqimus salah wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir tibami hun namaz qaim kurare zakat deshe adi wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tibami hun Allah hattaka koffi evves hew kame egelle nudane Allah ga hadratu ga ikan rakkavegen waane tibami hun kalanga hadrat addaduwa ehvima tielo boyti akhun koramunginda maseke dini nasihatta feturuma dini nasihatta mista kunnan ivuma kura masekatuga demiti buman algonu gowala evve salega musuman anna badalakum siyasi halatan anna badalakum nuwata zamanan anna badalakum fuhiwe warbaliwe dina durheliwe namaz qaim kurun huttala zakat dinun huttala e amadu tan huttala Allah ge dina gowalun huttala ge nuwan innamal a'malu bil khawatim rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisul qurawani amalu tabinawegen wani ege nime kolash nubaya kantatta kurevijia wagutun tawbawe Allah ge hadrata rujuwe timage nafsu tahiru kurum masake kuranjehe Allah tabaraka wa ta'ala ge dinu ge hurmak kanda e ilahu ge hudud tafahanala diuma kantatta kun durheli rakateri wanjehe wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun Allah wahi kurawani ekalange alutakunna wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah tiyabamihum birwati washeduha Allah ge hadrata tiyabamihum emburi ruju'a kureveduha eduhum tiyabamihum kura huriha kame ege furihama jazaya saza emihaka deve hutte evves aniya neti emihakan ege jaza saza deve faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara zarrege minwaru hewkan kuriyas ekan emihaka libe hutte zarrege minwaru nube amale kuriyas ekan emihaku deke hutte ennamawes bayin hew amalu takaki enage huriha faafai fohela kahala mavegen wa hew amalu tak egotun timaya kuraifa wa faafatakaki bodeti farubata waruge bodeti faafatakamuga vias Allah birwatiwe ekalange hadratuga wa takeccan edum veriwe ekalange kofa birwatiwe ekalange hadrata rujua vejje alege faafa ekalange ekkofussava inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a Allah tabaraka wa ta'ala huriha faafa fussawaras kalange ehvi mai kalange alako kalange birwati tauba vejjena mai kalange mihige huriha faafa fussaw erun dharrege minwaru faafa egge saza enen nulibene abadu tauba abadu Allah kuttam ve kalange attaka timage nafsu tazkiya ko tahir ko gen hunna ala
ඒනා කියමන් තෙරිකම්ගේ හාලතුග ඉස්ලාම් දී මතිග සාබිතුව හොර මරුවච්චිය අල්ලාහ කියමන් තෙරිකම්ගේ හාලතුග hama ifadan bay faafa ve lobote akhunne e faafa tawge bodu kamun e faafa tawge nuba kamun e faafa ge sabun timage heo amalu ta batiluwe heo amalu ta fasidu wegen da fada e fada nuba kamem ko e kamun tawba nuwe nuwata e fada nuba faafa ge matiga hutta marwejje nama ei gelli halaku wegen bami Allah tabaraka wa taala algon men emmeha muslimuna wasiya koravva ನಸೇಹತೆರಿಯ ವಡ ಓಡಿಗಣ್ಣವನಿ ಯಾ ಅಯ್ಯುಹಲ್ಲದೀನ ಆಮನು ತಖುಲ್ಲಾಹ ಹಕ್ಕ ತುಕಾತಿ ವಲಾ ತಮೂತುನ್ನ ಇಲ್ಲಾ ವಅಂತುಂ ಮುಸ್ಲಿಮೂನ್ ಏ ಈಮಾನ್ ವಿ ಮಿಸ್ತಕುನ್ನೆ ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಬಿರುವತಿ ವಾಶೆ ಎಕಲಾಂಗೆ ಬಿರುವತಿ ಹುಂ ಹಕ್ಕು ವಗೆಂ ವಾಗತುಗ ಏಯಿ ಎಕ್ಕವಂತ ಗದ ಕೀರಿತಿವಂತ ಉರಿಹಾ ಕಮಕ ಕುಳದುಂವಂತ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಮ ವೀಟಿವೆ ekalaange huriha ni'mate devvani ekalaange hadratu nuniya evves balaya musibatakun dinna wa salama vum evves nuwe ekalaange rahmatu nuniya swargege ni'mate vislibmen nuwe ekalaange ogawanta kamun algon men ekalaange amra kiyama vumun ekalaange rakkateri kurevvi alak nuni narkam ves salamen nuwane ekalaange amru fulu awmun emihakan ekalaange haqqu kurevvi sasa libene ekalaange hiyo amal kurami hunnan ege jasa nuba amal kurami hunnan ege sasa devvuma kuladum antaras kalange hamaikan efada mativeri ilahaka birweti un hagwagotuga birweti wanche wala tamutunna illa wa antum muslimun adi handan kurashe tiyabamihum marnuwashe tiyabamihum gagata maru hadir wegen nuwane tiyabamihum naki furihama muslimun kamga nuwa halegga tiyabamihum marwashe furihama muslimun gotuga tiyabamihum allaha baddalu kurashe ekalaange kiyaman teriwa alunge gotuga haqiqi muslimunge gotuga allah subhanahu wa ta'ala alugandasha tiya emmeha lobweti muslimu akhunna ukhtun mirashuge emmeha rahitunna ekalaange baawalevi ekalaange devvevi agubodu ni'matta wazanko ekalaange devvevi agubodu ni'matta kuge shukru adako ekalaange shukuru verive ekalaange alukan kura ekalaange kiyaman teriwa ekalaange baawale vi fota ekalaange fonu vi nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam dekkevi saafu sida tedumagun datur kura adi egotuge matiga marwa baykam galavash wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ದೀನಿ ಹೇಲುಂತೆರಕಂ ಇತರು ಕುರುಮಟ್ಟಕ ತಗುರೀರು ದೇವೇಕಹಲ ಗೊತ್ತೆ ಮೀಗ ಓಂ ವರ ಮುಹಿಮ ಎಗೊತುಂ ದೀನಿ ನಸೀಹ ದಿನಮಟ್ಟಕ ಇಲ್ಮುವೆರಿಂ ಅಳುನ್ ಮೆನ್ನ ಹಮೆ ದುರುವೆ ತಗುರೀರ್ತ ದೇವೇಕಮ ವನ್ಯಾಮ ವರ ಬೊಡ ರಂಗಳವಾನ್ಕಮ ಲಫಾ ಕುರವೆನಿ ದೀನಿ ಹೇಲುಂತೆರಿಕ ಮಿಹಾರ ಆದಿ ದೆನ್ನವೇನಿ ಹಾ ರಂಗಳೆನ್ ನೋನೆ ದೀನಿ ಹೇಲುಂತೆರಿಕ ಕಶಿಗಂ ವಾ ಗೊತ್ತಕ ಹಿಂಗಮುನ್ನು ದೇಕಮ ಬೈ ಕಂತತ ಇಸ್ಲಾಹು ವಮುಂ ಒಬುದೆ ಅದು ಇಸ್ಲಾಹು ಕುರ್ಮ ವರ್ಗಿನ ಮಸೆಕೆದ್ದೆ ಬೆಸು ಕೂರೆವೆ ವರ್ಗಿನ ಕೂದಿಂಗೆ ಬಾರದು ಮೈಕೋ ಅಳಗೊಂಡಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತು ಹುಡಿ ಹಾಕಮ ವಾಹಿಗೆ ಬದಲುವೆಗೆ ನುದಾಳೆ ಹಿಂದುಕೊಳ್ಳಗೆ ತೆರೆಗ ದುವಸ್ಕಂಡೆ ನಗಾಳೆ ಬದಲುವೆಗೆ ದಿವಮ ಕೊರಿಗ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹೇಲಾಗ ತೀರ ಬರುವೆ ಮಿಹಾರು ರಂಗಳು ಕುರಿಯದ್ದಾದೆ ಅದು ಮಳೆ ಅದಾದ ಪಾರ್ಟಿ ಹೋದನ ಪಹಂ ರಂಗಳು ಅದು ಎತ್ತರಿ ಕುರಿಯದ್ದಾದೆ ದೇನಿಗೆ ಅಂತತ್ತೆ ರಸುಗೆ ಗಿನ ಮಿಹಂ ಮಿಸ್ಕಿತಗಾರ ಗಿನ ಮಿಹಾರು ಲಾ ಜುವಾನು ಮೆಸ ಗಿನ ಮಿಸ್ಕಿತಗಾರ ತಂಗ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಫೇನೆ ಮಿಹಾರು ihuna boring ginai adi hama rangalennu bebe mi nangati hama rangalennu ei mikama rahuge juwanu kurieru makar adi nude muskuli naki den hama doswe muskul hati mi huma emi hun kuda ko kama ule juwanu mikama ka adi ne taru hibe ma bodu bebe mi buni hama rangal tedam mi buni ei bebe kuda ko ule miskita gos ule eruga bebe fenna fenum mi bunani ei namadu wagutuge kuriya bes miskita diung bebe deke gotuge ei rangalu kantattak hama bangi gowa sunne kon nimuni maka no mi hun dani ki ege kuri bes dan jihen ei ekan hitan arwagen ekamuge machchag hi lambagen ekamuge machcha lobi bahatta hamdardi wegen dan jiheni ehne nude bebe mi buni hama rangalage wa waram madu annale fatisna mada mi hun geto ei algon mi nangai wahge ki
ekama warak eggotaka sama waram hama nete bunyasse waram madumadu miha kanna algonda ingechake algonda den eta innan gatima algonda ekam fennati heminan gati miski hama falotane ke eggote bunjas falfilu wala ar kanara mihunde safe dolu safe sama kiriya hama wani ba rek e koda kudim bes lagin ewarus me wani ei reganuge emme nidi furihama wegen nani fatis wegen anna bawtiga ekama emmen mitibeni masula fa nidi gatibeni එමීහෙකු හේලාගෙන් ඒ නමාද ෆතිස් නමාද ගොස් එක්ගොතකස් එකහදකමකාගෙන් නූලේ වරවස් මදු අදේමඬු ඉස්කොත් තිබේ බේෆුලුන් වක් මේ දීනී කන්ත තරගී කුරාක මසකත නුකුරෙබ්බ දෙන් අසු ගුරුවන් ටීචර් හුගෙන්නම් මේ සලෝණු මෙන් වරක් දින පහර බේස්මින් කැරිස් දෙක්කේ දෙන් කමක බස් මාසබ් තරහිබෙන් නොදිබේ දෙන් දෙඹුන වේනේ මිරටුකම දීනී හාල්තු වරක් දක්කොෂේ උලනේ මේ කේබල් ටීවී කන්තතකාගෙන් එම්මේ බොඩ මීහ මසූදි වෙගෙන් උලනේ දෙන් නමාද කුරුම් කන්තතස් වරම් මදු వేమండో దీని కంత మిహారు ఆదాగత రంగాలే బండి దెంగ దెంగ బైమిహంగ నఫరతో వేమండో ఉలే స్వానం ఉలే దీని కంత తమా బుడ దానగెం మిహంగ సాబం వేమండో బైమిహంగ ఎమహన నఫరత్ కురే ఎమ కమగ మాలుమాత్ నొలిబి එකංකම් කුරාන් උලමුග සාබම් ඒ వేమండో హాల్త్ మిగతో ఎగ్గుది දැන් ඉතුරු ರಂಗಳ ಕುರವೇನ කීන කන්ත ఇతర రంగాలు కురవే గొతకి దీని అసే దేన్ రంగాలు දෙකමක තජරිබා දිෆතිවේ මිහොම් රරහ ziyarekko එකංකම් කුරුමුන් රහුග රයතුන් හෙලුන්තරි වානකම දෆා කුරවේ අලගණක් දෙන්න වෙන්නේ මා ರಂಗಳෙන් නෝනේ දීනි ಹಾಲತು ಕಂತತ್ತ ඒ එබුරියගේ තෆාත් දෙම් බය කුදි මස්සලතන් එබෝලේ ඒ අලගණ මෙන්න මිහාරු මේ දීනි දරුස්තකයි චිලිබි ඒගේ අලීග ඒ දෙකේ වාහකතකයි දෙතරේ වර බොඩ බය මිහුන නෆරත් කුරේගේ ගෝස් ಕಂತත්තක කම ඒ කුරීග මි උලවෙනි ರಂಗಳක්කම බය මිහුන් දෙකනේ මිසාලක කොංකා කන්තක ಸಾಲಕ ಮಿಹಾರಕ ಫಹಕಂ ಆಸ್ಮಿ ನಮಾದು ಕುರುಮುಗ ವೆಸಬ ಫೆನೆ ಹರಮಣ್ಣ ತಫಾತು ಗೊಯ್ತಕೆ ನಮಾದು ಕುರುಮುಗ ಬೇಣು ಕುರವೆ ಏ ಮಿ ಸೂರ ಫಶಾಯರುಗ ಬೇಫುಳುಂ ಬಿಸ್ ಮಿಕ್ಕಿಯುಮ ಅಣಿ ಬೇಫುಳುಂ ಬಿಸ್ ಮಿನ್ನು ಕಿಯುಮ ದೆಂ ಏ ದೆಗೊಬ್ಬಸ್ ರಂಗಳು ಕಮ ವಾತಿ ಏ ಬೇಫುಳುಂ ಬಿಸ್ ಮಿನ್ನು ಕಿಯಾಯ ಬಕಿ ಏಕಮ ಬೈ ಮಿಹುಂ ಏ ಹಮ ಮುಳಿಂ ಗೋಸ್ ಕಮಂ ಏ ನುಬೈಕೆ ಬಿಸ್ ಮಿಕ್ಕಿಯಂ ಜೆಹೇನೆ එකහල් තෆාදන් තෙදුවා අයරුග වෙස්ස බොහොර සජිදාන් තෙදුවා අයරුගස් බේෆුළුම් මේ අයි මේ තල්මුග ජස්සවා තෙදුවා තෙදුවොන් ඒගවෙස් බේෆුළුම් එබුනේ ඒ ගෝස් ගෝතක මීය රංගල ගෝතකේ කම අලගණ මෙන්න මීගෙන මිහාර මේ දෙගොබස් මිහම රංගල ගොක්කම එහෙම ඒ දෙගොතුම් බස් බේණුම් කරවි නමාදුග බේණුම් කරවි දාන කම ඒ බේෆුළුම් එබුනේ එහෙම මුලින් ගෝ එහෙම අලගණ මෙන් දෙක ඒ බේෆුළුන්න හීවණි කුරීස්සුරේ මේ උලේ ෆෝති නමාදුගේ මිකන්තත්තව එංගි ෆෝයි මින්වරක ඒ හැම සීදා ඔන්නම් වි ගොතේ රංගල ගොතේ